2014 сылтан Горнай улууһун баһылыгын көҕүлээһининэн 50 онтон элбэх ыанар ынахтаах хаһаайыстыбаларга саҥа хотон тутталларыгар анал субсидия олохтоммута. Ааспыт сыл түмүгүнэн бу тосхол иитинэн барыта 2 мөлүйүөн 680 тыһыынча солкуобай тыырыллыбыта. Онтон 4 бааһынай 14 кэтэх хаһаайыстыба туһанан үлэ условиятын биллэ тупсарда. Олортон биирдэстэрэ Максимовтар дьиэ кэргэттэрэ. Семен Максимов дьиэ кэргэнинээн олоҕун устата сүөһү иитиитинэн дьарыктаналлар. Билигин ытык саастарын аахсыбакка 11 ынах сүөһүнү, ол иһиттэн алта ыанар ынаҕы, аҕыс сылгыны кыстатан тураллар. Быйыл улуус баһылыгын өйөбүл субсидиятыгар киирсэн, саҥа киэҥ-куоҥ хотон туттан киирбиттэр. Бэккэ сыл буолан баран бу хаҥа хотонноннубут. Онтуобут ити били сирэн чаҕай соҕус этэ, ону били маҕаналара аллара түһэннэр намтаа алтара. Тату уолаттарым кинилэр маһы кэрдэн тиэйэн аҕалан тэкиилэ күүстэринэ ол мин таах хатырыктааһыҥҥа, ыраастааһыҥҥа ыйан кэрдэн эрэ биэритиэр да сылдьыбытым. Сүөһүнү аһы дэлэйдик ииттэргэ оттуур сир суоҕа тахтыырын ыал аҕата кэпсиир. Тону ылаайа тоҕо дьон сирдэриттэн бэриһиннэрэммит оттуубут. Эрэй. Оттон ылаайа сир көрдүүбүт даҕаны хантан эбит биэрэллэр туһуота тоҕо биэрдэхтэринэ да ыраах буолуо буоллаҕа дии. Быйылгы саҥа үүммүт сыл Горнай улууһугар тыа хаһаайыстыбатын сылынан биллэриллэн, бу хайысхаҕа өссө да киэҥ хабааннаах үлэ ыытыллара күүтүллэр. Онон үрүҥ илгэни өлгөмнүк өрүлүтэргэ, сүөһүнү хамаҕатык ииттэргэ тоҕоостоох кэм тосхойдо. Аделина Тастырова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.